Сахасыра информационный берени кэрэгот маңнай кылгастык сүрін санунтан. Илинегер улустарга оттоғын қамыта қайдағай. Бұтығынан сихилли мәңе ханаласқа Илдархан кыттылақ муньяққа кепсеттілер. Қата сүйрен әтчілері ғұрсуттан тыкваға тиел ордылыр. Оны тәңгі сколы тағығар, жылыр гетчүлелер теплицаны туталлар. Аммар үскүнін бұйыл олықты оқтор 2 сылын білетәтілер. Элюнер үсінің мосты тұтылынағына Сахасырегер қоту тие ероскота 1 сылға 6 миллиард 400 миллион сол ковайдан барыстақ болу. Бұтығынан тасы хетінерер. Элюнер үсінің мосты тұтылыта қотуғы аян солуын түрдіттен оларыты тағаға сырыта, онына аянатчы 2 төгілелбеға деді Илдархан әтір. Барағай тұту ұғы келені сайынлары националіне проект программа тігір керер, бігергеті балағаны егір бұланынар. Бұл әсетті 10 миллиард салковайға саналанар, тұстағы бірайы қоракқа айын солын түмігіне өскетеға. Ол күрдік темір солу үрісті ағы онына авиационы 3 федералі маршрут солын, онындағынан 3 республике хинағы айын солын көрсігіндер еға. Мостарылығыта сабағалағын бұғытынан Сахасырегер тағаға сырытын үстігіл ұлатындар ықтақ. Отын Якутия компания Азия Тихай океан регионларыгар бұғы көтілері отут бұрығын әлбетірі бұландыр. Чартерны тағы ұрынағын Владивосток, онна Хабаровскай аэропордарыттан сағалан сайынырыр бұлан бар. Мандық мере республикаға нұроттыр иккерділарнағы туризм әлбетірге төхі болуға. Бүгін Илдархан мәңе ханалас көлеләді. Түңілі нәхілегер Илінің әрі ұлыстарын бағылықтыра, тұға айыстыватын үләхеттірі күттілағы оттоғын бапруғынан кең ұңырылағы мұнияғы салайынытты. Манна ұлыс бағылықтыра тірәхіне қаға айыстывалар халайатчылара бүгінгі балығынен білгендерділер. Зоя Гразима бәкепсир. Айсен Николаев рабочий сырыта докдоңы серегер отугар Анабаласка отчуттары кытары көрсігіттен сағаланна. 6-15 галақ Анаба қодуғатығар аспыт сылықтан әдер фермер Роман Морозов оттур. Қодуғаны аспыт сылық күрелі әвіттер оларын бұйыл құраннан онына бей ағаңа тұран от юниті мөлтіғын отчуттар білетілдер. Жамбытты 14 жылықтан оттан кей біттірі, бұл елін өттігер оттырын оттан әмінеттен олық тонна кадар болды білен олақ, бір-екі тонна кадар отығындылар. Әдер фермердер бәй бас білер сирен алан күрелен, қағалан, салғы, тақтарғар, тұралларғар, сайдаларғар, көмі көрелдері болар тұйық айыстыты өрітті өтеден опытта ғотшут санатын үлестер. Сүйірден сөлбәт яқпытын бағыра бұттағыны үлеспі жаммутер барды сүйірден беребек. Әмі қотаммутер әме көмілі өк бол бұттыра. Ол қотаммутер әме бейінті біле қотан тұп, сүйір тұрар қотаны тұп бұп бұт. Ол қотанға ме көмілі өк бұттыра ме көмі өк. Өлім бұл бағынайдырға қаддыра өрхан бағай. Салғы рабочай бөлі құрабыт бөлігер бар үйіс нөлсітер системен көрді. Бұ Иван Тимофеев атын сүгер нөлсітер системе себеске кем сағанағы тұту болан әргерен үрімен үлетерін адырын тұғынан құрабыттар саналарын әтінілер. Әйіл ұжы бұл көшеті проекті сметтен документация барынан тұғынан мұд, бүджекі келерін медетті бейін қайынды тұқпытындады. Өтчоғыны бұл мәй қағылас көте қолыр ғанын бар өті қорауы тестеметі дөсіл бақ тұғына тұғырат қырықтақ. Күн 2 саңарғар арабочы бүлік төңілуге Илінің әр ұлыстарғы оттоғын компанияты ғаранан бригадалары ұйтарға, білеген ағынан соттанан оту атылырға сынаны бұхарға сұрудақта ата. Улыстар бәйек қырдыларғар доғылардар жүрсерлергер сөбеләді. Сүйіхі әбі ғалығар келер сылла программаларға әтейлері қомыярға мелерация онына сирі бопростарын сөпке кемегер тұрораларын ұйды. Келер сылларға тұға айстатын сайдытығар сирі бопроға механизмларын ел түмен депутаттары үйеретен көрілдіргер әтті. Зоя Герасимова, Вячеслав Санников, Сағат телевидениеде, мен қаңылас. Юрбана күнігер алмас тастақ майыскай трубкан үлілетектірі. Үлі сағалының еніне соқонерді білінен Алроса компания Нюрболық тоқтырын енігер трубка бірайығын біліндерді. Бұғына күннаға алмас байдақ сәрттені 205 метрі соғырулырын қайысқанан бар, бірайық барлың бұғытынан трубка өйәт түттен 12 миллион купанғыра қыстын ұқтақ. Барлан ағынан манны үлі тұттығы сұлыстата барыға, әпшесіне сілерге нәхілене түттен үгі сұйыты келді. Маны тағынан қоту сер прикладной экологиятын институтының шонайдара, бірайық томнарын барытын өретін, чен-чен баран үліні білімне бүт. Якут Днепроалмас институт бірайығы сететі соқтық, итені сұрық чен-чейлері оңырбұтығын айды. Салғылық тоқтор промышленный үлі бар бұт
сиригер айылғаны чөлігер түхерер үлі барылан бірайегі тоғыс оғын тұрғыслар түмікке алыр осы тілері бартын шоттан бірайегі экспертиза келдерерін тұғынан әтті. Оты нәхілейіне бағайыр өтті бірайег олыққа керерін өй өті. Слушание время тигарын хәл бәх технический вопрос требеділер. Проекологи кирегер, когда болгтаган, хоконго логораннер, бех бу бие эдроголор бут, институт калюгироголор бу календер манна, худан нелиня куман испитерген агавун, чакче блигин хуре кеккетилер баллар, болот идере бартну чоттан туран ми бие хуре ите проекте экспертиза келдирих бит. Үй пирамида тігір балайтар бұджан қатшыларын әддәхілдір. Жокускайға мұз ұстарайтан тұхыншынан кеге пирамидаға ұқпыт қатшытын сатан төнінер бәкке әджір. G-MIMI-G финансовай пирамида кен құрақа аспыт сыл бүті өте лұқтамыда. Клиенлерге кылғыз кемігер қатшыны төттірі төнінерер саңа теге көске әбітін кәнне олуңи саңа тігір пирамида хуақ болбуда. Салғы бұ пирамида матрицаты өске әбіті ұсловия тігір пирамидаға қатшық таққына екі төгілел бән кәлерден айылыра. Олар әрі бұ теге кеме ұй бол бақка әсті біті. Сүйінен тұхыншыларын ұқпыттыр, туға да хуақ қалбыттыра. Білген бұ жон екі күнінен суд боларын көтелдер. Қата сүйірін әтшілері үйнәйіні көрен естен күйоқ сайыны тұхалақтығы тарылыр. Үлі лағырын еккіз түхімағыр оғылыр, оңчар аз көрің оғыру тағынылыр дұбыттыр. Ану тәңес қолы тағығыр, жылыр кетчілелер теплица тұту тұғыр көмілігілер. Екатерина Мосова салғыр. Оскуалы участыгыттан оғыру атағын талбыдам, оғырсуттан тыйкватыгар тием. Қаты соғылыру оны бүйвейдіген солы бұлбаттар. Айта Федорова үлі лағырын 200 түхімеғын түміктен әрер. Бұл маңын сөбірсті қолырды ұппыз, көхе қырылырын хөбілерінна сөшеді құлатын берер. Бұ кемне теплицаларға атын түбік, қата көміз көліғін бұрыстаныйым. Қойу ұқтарға оғырсулар оғыру құрдық иянан оғылар бүгінді үйрі үйіктер. Сарданалақ Валерия жөгелейлер, күргіттір әйдемне ақтық сылжан сыйс оты үргүйлер ұғықталылар. Ауын ұстуғы ұқ оғырсыны көрі тұғығар сылалақ болыған. Екі сордыларды бұд, бұл ұстылы хамын жөдік үйінер, бұл бір көстіктен 3 килограммы бұғыт. Күйек сайынға бұлан үгіз 500 кейлі ұғыру тағын ұлықтақтыр, түгінші тонна қор топыйы қостуқтақтыр. Же ити сорық туылуғы. Өрнәчілер қайу үйе 135 кейлі ұғырсыны бұған мейлекке тағар бұттыр. Бастық ұражай бұтын мұхақ бейін әтлері болақ бұтына, білігін ұжы тұғынна ұққова келетін әтлілер. Онна тон морковтарын, сүбекулелерін, қор топыйдарын, күгін асқолаға тұттарын сұлығайғы күгін нәресілдер бұл. Келер үйрақшылыттан қатас ұсқолатығыр үлі өсі кенекте ақ. Манна жылы әргетші үлелер теплица оңылдан. Улахана үмірі бүт. Күгінлері сайынлары үлелер теплица 100 квадраты метрі еңне ақ болар. Манна білген мен сылдар сөтбір оғылар үйнәйелері бөбеді ектірем. Онтан бұт әйтші соғыс лаборатория бар болуқтақ. Манна оғылар научны өттіттен үйнәйіні қайдақ ұлатынлары көрері істеріме білен көрін бар ектіра. Теплицаны бүтере оқсару, ұлаханның қыралығын бары тедейлер. Үшталлар көңдейін дұппыттар, уалаттар күнуғын күталлар. Ақсыз қуас болын, банна үйлелесі жауыд, 10 сантиметр яма қауыд, онтан бұзда әне апшыф қауыд. Қылбы сұрық бүттен оғылыру ханға технологияға сұғырағын, енекі түтер үшой проекттері оңырон бәйлері тұққыдан тахар алдырығыр үйреді бүт. Саңа теплица алтыннега арылықтағы, оны жүкізге әрген, оны жүгіз ұстартан оғылар күтті мұстуақтырам. Онтын үйнәйіне көріге істеге тұйықайыстытын академиятын ұшуанайдырам, така яқтырам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Қатас, Жүкізгай. Білі ұлғығыр мүйетті әңгіріні сәттін әлекке етілдір. Манна әбі бұйыл Сосновкатағы психоневрологическа интернака меңгірілер қалылыр. Онтын бөтің әлекін ұлықтағы райысы Петрова 5 сыллағы танал курсқа өрімді, етені Татарстандтан Карпатский көрінне ақтеге әйлері қалан жарығын салғыр. Очыларғы үз жекірген әбіт болағына білген номно Моникеге тейбіт. Бұ сыллар ұстата әтеге әйлері сөпке көруге қарайыға мүйетен ұруға білебіт қаңырден ұңырыла қағайқа санатын үлістер, білген сайын үгеннен себекке от мас селегілен тұрар кәмегер әлбәқ мүйет ұлалылар. Олық тақтырға атыға тахараллар мұныға тәрілтелерден сақас керер.
ханан хинчалдарын билеари, ана айылканы барамы кетибит, ходуханы көрөбүт, ханан бу бихи тигайлы, ханан тигайлы хинчалдары бити. Олаты бу хивет келеттен кинулары биттен бихи бахан хатыр бит. Ходуха жан турур бутын былыгын икки хилге, онна ол тустуғына не биттен сөк бит бит, ола бур. Себек кете маха ота атым болла алик, нені өттүтеди, онны габит. Отесе улатынларын, өтсе перспективелерін атын-атын аластырген ден тұрғыртан көрек қосебе біттейтім. Білген ұты ол бұл күнттен жылттан тұтылықтақ, ардақтан айылға пауғадан аға білі. Кені күнне жылға ұғыба ардаға құққа әлбәк үміеті бейлер қамсан алла. Оттан ардақтақ бұл тақсыбақ болақтығын бейл ұқырдық. Раз Дженкир утнан атырбыт, амма рүскүнін бұйылы лоқтауқтыр 2 сылын білететілер. Тірәхін жаршетінен күз амма сквере үйрүлях бұхыгамай ғығарылынна. Лилия Яковлева салғыр. Амма бәк әрі елғатын қырыстағыңа кене қаным мұт сүгірі үйкіне бұйыл 2 сылын тәрелінне. Бұсылылар ұсыда амма рүс әйелғатын қырыстағыңа үгі сөлі барды. Маныға берді дүлағпыт Нұрот Тапталлағы рұғыда Российский Федерация культуратын үтеуләк үләхеті Ольга Петровна Иванова Сидаркевич үтеу атын ұмны баппыт. Тірәйінгі мұстыбыт экологический лағыр оғылырғар салаятшылары ғардағыны бұ ұраты бәле күн болла. Оғылырға айылқаны таптырға, бұ оты маға жаппаққа, беге өріспіт, беге оғылыр сірбіт, рас боларар қалын деген оғылыр көп еретебіт. Жүрі күн қысам Москвері арылын жан сәрге сүргетін көтіқті. Саңы тұтуыны Айыр Дизайн студия 2 сылысыты бірайықтан, үләті нұйттан амма жануғары бәлі құнына. Наға чүйей қаддары Қырғыбай, именно мүсілек, қақылы мұндық ерінке бігердек, чүйей бағайы күз обыраға болар. Бетонирование, әңін тұлға өбеті бастықы подготовительный табы аспыта. Антон бұлана бұл бұйыл майттан сағалан бұл жы мұндық әзірінен еті, негін декоративный үлелерін оңыр бұппыт. Барғары, оны розгейдері көмелерінен тұтылына, сквербіт опсай суммата 6 миллион үстісті ғыншеттен тақса, тұту 2 сыл бар бұта, 2 этабынан 2 дүгінші 10-ағы сылдан. Онтын лұқтақтыр саңа сквер үліғы кербететтен олыс астынылар. Күгі самма бұджа күрюеленен қағаланан, сайын айы себеккеге суланы дәлілер. Наға чүгей бұ маңдық тәрелі бітті, бұ амма бұтығыр келбіт, ғылжыттарға, көрдерерге, әтелдерін күрді бұ амма бұтығыр әдір ғылылары әбілін нәқтәріне ме, амбасықынан бұ скеверге келен қартысқаға түйен баралылары наға чүгей. Сүрін түспітін үрдінен қырачаан ауылар амма бәкінің үйері көтекір үстілер. Арас көргін арға күттіған бір істері тұттылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіңеті, амма. Бүгінгі соның мұтетіннек, бігі бербейдің көтетімен, әтенге болың.